PSDM. Kita yang ke kandang lain. Sini ada Nias. Aduh, meninggal. Belum beruntung. Kita ke yang lain. Ada keluarga satu ekor Presiden JR. Ini satunya di bawah. Ada 4 ekor ya. Satu, dua, tiga, 4. Oke, ke yang lain. Ini DM kali Presiden. Ada 2 ekor. Ada yang lain. Ada 1 ekor. Kita kandang belakang. Lihat ini kandang SL sayur lodeh punya Pak Wahyu Apung dengan betina Nagamas JR. Betinanya lihat. Ada 2 ekor. Alhamdulillah. Sekian dulu ya update kandang Jokowi pada hari Minggu.